Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Ковидэн висисьёс луо и луо. Туннэ 91 учыр пусъемын. Тросгес луо вакцина пуктэмъёс но. Туннэлы 130 сюрс улосчиосмы прививка басьтӥзы. Сюресъёс лэсьтӥськон, егитъёсты гуртэ кыскон. Та ужпумъёсъя Кун Думаысь депутат Андрей Исаев Балезино ёросын улӥсьёсын кенешиз. 150 усто выпускникъёсты ӟечкылазы Кун Кенешын. Кыӵеен азьпал улонзэс адӟо асьсэос егитъёс но кыӵе сӥзёнъёсын вазиськизы кивалтӥсьёс. Герберлэсь мӧзмиллям. Удмурт шулдыръяськон туэ 19 сюрс адямиез люказ. Кызьы ортчиз праздник, Вероника Ваулина вералоз. Ковидэн висисьёслэн лыдзы ӝоггес йылыны кутске. Кылем вордӥськонэ 53 учыр пусъемын ке вал, туннэ 91. Сизьым нунал куспын 14 мурт кулӥз. Та вакыт эмчиос эскерыса возё 3 сюрс котыр висисьёсты. Со пӧлысь 76-езлэн тазалыксы секыт возиське. Пандемия кутскем дырысен шаерамы 35 сюрслэсь ятыр адями коронавирусэн висиз, 480 мурт кулӥз. Туннэ ӵукна выльысь коронавируслэсь прививка пуктылыны кутскизы. Шоркарын шутэтскон нуналъёсы вакцина йылпумъяськемен сыӵе луонлык ӧй вал. Уго берло арня ӵоже прививка басьтыны мылкыд карисьёс туж трос луизы. Выль партия, 17 сюрслэсь ятыр доза, та нуналъёсы вуиз. Ижкарлэн шор площадяз прививка вазь ӵукнасен пуктылыны кутскизы. Лымшорысь вакцина басьтыны быгатӥзы 50 котыр адямиос. Эмчиослы юрттӥзы волонтёръёс, соос лыктэмъёслы валэктӥзы, кызьы анкетаез гожтыны. Нош бӧрысь больницаын сямен ик эмчиен эскерон но ачиз прививка. Размораживается, ну, в такой температуре это занимает минут 5. Серьёзно? Да. А в поликлинике обычно сколько? А так 20 минут. Шор площадьын огдыре эмчиослэн ньыль бригадазы ужазы. Пуктылӥзы «Спутник Ви» вакцинаез. Не волнуйтесь, ничего страшного. Рекомендации вам дадут. В течение 3 дней режим соблюдаем. Таӵе ик прививка басьтыны быгатӥзы Гербер шулдыръяськонын но. Та вакыт шаерамы вакцинаез пуктыло ваньмаз сямен трос калык люкаськыло но ужрадъёсын. Час куспын тани тямыс адямиез прививка лэсьтӥм ини, тямыс муртлы. Лыдъяса, если районный поликлиникаын ке ӧжыт, отын нуналаз 60 мурт. Дэмланъёс ваньмызлы одӥг кадь. Куинь нунал вина юыны уг яра, пӧсь мунчое ветлыны уг яра, секыт уж лэсьтыны уг яра. Герберын прививка пуктэм муртъёс кыкетӥ вакцинаез улонвитезъя поликлиникаын басьтозы. Нош шор площаде вуылэмъёс 21 нунал бере татчы ик лыктыны быгатозы. Воштӥськонъёс луизы ке, одно ик ивортозы. Вераны кулэ, берло арнязэ вакцина басьтыны мылкыд карисьёс унолы тросгес луизы. Нуналлы быдэ прививка 10 сюрс пала улосчиосмы басьто. Та нуналъёсы вуэм вакцина, со 17 сюрслэсь ятыр, кык нуналлы тырмоз, иворто тазалыкез утёнъя элькун министерствоын. Следующая партия вакцины, по данным Министерства здравоохранения Российской Федерации, это порядка 16 тысяч доз. Вакцина ожидается в течение 5 дней. Точной даты поставки у нас пока нет от Минздрава России, но за подписью Александра Владимировича и Эльвиры Зиннуровны в адрес председателя правительства Российской Федерации подготовлено обращение, ушло письмо, чтобы нам в республику поступало еженедельно не менее 50 тысяч доз вакцины для того, чтобы спланировать вакцинацию, включая выездную вакцинацию населения. Шаерамы вакциналэсь кык люкетсэ ик басьтэм адямиос али 130 сюрс. Со вань улосчиосты басьтоно ке, 19 процентэз луэ. Вакцинация тазьы ик мынӥз ке, 1-тӥ куарусёнлы 700 сюрс адями прививкаез басьтоз. Чапак та мында кулэ огъя иммунитет кылдытон понна. Лена Слесарева, Альбина Вылегжанина, Павел Яскин, «Иворъёс». Сюресъёс лэсьтӥськон, егитъёсты гуртэ кыскон. Та ужпумъёсъя Россиысь Кун Думаысь депутат Андрей Исаев Балезино ёросын улӥсьёсын но отысь кивалтӥсьёсын кенешиз. Кыӵе шедьтонъёс чузъяськизы, Светлана Добрякова азьланьтоз. Она собирает стоки сверху территорий, даже из-за Глазовской дороги, оттуда сверху. Вся вода с лесов, с полей, она уходит, заходит. Балезино ёрослэн тӧроез Кун Думаысь депутатлы Андрей Исаевлы ёросын улӥсьёслэн тужгес но сюлмаськонэ интызы переезд сярысь вера. Али пӧсь куазен та сюрестӥ шугъяськонъёстэк ортчыны луэ ке, тулыс со ву улэ кыле. Соин кивалтӥсьёс котыр сюрес радъяно луо. Тупатъян сярысь вераськонъёс вазен мыно ни, вань пӧртэм ӵектонъёс, но ёрос ас кужыменыз гинэ сое быдэстыны уг вормы. Договорились о том, что мы посмотрим возможности привлечения средств РЖД для решения этой проблемы, для реконструкции путепровода. Возможно, Балезинский путепровод станет в этом вопросе пилотным проектом. Ёросын лулчеберет удысын ужасьёс егит ӧнерчиосты гуртэ кыскон ужпумез ӝутӥзы. Соослэн верамзыя, клубъёсын чылкак уг тырмо режиссёръёс, хормейстеръёс, аккомпаниаторъёс. Егитъёс каръёсы дышетскыны кошко но, дорпалъёсазы уг бертско ни. Вуоно арысен лулчеберет удысысь «Земской ужась» программа улонэ пыӵаны кутскоз. Культура удысын ужасьёслэн со ӵектослы бадӟым осконзы. Мукетыз чузъяськем ужпум — политехникумлы выль юрт пуктон. Балезиноын сое ньыль ар талэсь азьло ворсазы. Дышетсконниез Глазкарысь агропромышленной техникумен огазеязы. Балезинолы, конечно, кулэ вал сыӵе учебное заведение, но со луоз туж секыт усьтыны туэ. Всё ваньмыз кесямын, ваньмыз пазямын, шуо, помещениосыз сётэмын мукет-мукет организациослы, отын мукет калык уже ужало вал со. Пиналъёслы мыныны, дышетскыны луэ только Глазове или Кезэ, ну, Дебёсэ можно мыныны. Андрей Исаевлэн верамезъя, Россия президент шор но ӧнеро дышетон удысэз выльдон сярысь ужпум ӝутӥз ни. Со понна техникумъёсын но колледжъёсын выльдыса дышетон программаос кылдытъяно, куке но пытсаськем ПТО-осты выльысь усьяно. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Андрей Исаев озьы ик шараяз Дэри ёрос понна кема возьмам иворез. Вуоно арын татын кык школа усьтэмын луоз. Ужъёс мынозы Пычанкино, Ягул гуртъёсын. Уксё висъян сярысь йылпумъян кутэмын Россия Федерал Кенешен. Оглом кык дышетскон юртъёсты ӝутыны 800 миллион манет пала коньдон висъяны чакламын. Вераны кулэ, Дэри ёросын ваньмыз сямен школаосын чакламлэсь унолы тросгес пиналъёсты дышетоно луо. Ёрос будэ. Татын трос егит семьяос уло. Ӵектосъя Пычанкин 825, нош Ягулын 500 пиналъёслы чаклам юртъёс лэсьтэмын луозы. 11-тӥ классын дышетскисьёслэн экзамен сётон валтӥсь вакытсы йылпумъяськиз. Но ЕГЭ сётыны быгато на кыӵе ке мугъёсъя экзамензэс кельтэм егитъёс. Резерв нуналъёс 28-тӥ, 29-тӥ инвожое но 2-тӥ пӧсьтолэзе юнматэмын. Соин ӵош та нуналъёсы тодмо луизы обществознание тодметъя 100 балл люкам егитъёс. Со Ижкар школаын но Можга гимназиын дышетскись кык пиналъёс. Озьы Удмуртиын ЕГЭ-ын 100 балл люкам пиналъёс 45 луизы. Тужгес но умой йылпумъянъёс ӟуч кыл но химия тодметъёсъя. Та предметъёсъя вылӥ балл люказы 15 выпускникъёс, литературая тямыс, нош математикая одӥг. Нош устооссэ 150 выпускникъёсты туннэ ӟечкылазы Кун Кенешын. Удмурт парламентэ вуылӥзы дышетскон, спорт, лулчеберет удысын вормонъёс басьтэм егитъёс. Вералом, кыӵеен азьпал улонзэс адӟо асьсэос егитъёс но кыӵе сӥзёнъёсын вазиськизы соослы кивалтӥсьёс. Кузебай Герд гимназиын дышетскем нылаш Елена Корнилова метеоролог луыны малпа. Вузэз быръиз ни, пырыны чакла Санкт-Петербургысь вылӥ дышетсконние. Пичи дырысеныз кельше география. Соин школаын но элькун но Россия инлыко олимпиадаосты но быръиз та тодметъя. Мон туж яратӥсько географиез. Мыным кельше дышетыны пӧртэм городъёсыз, культураез, калыкъёслэсь улон-вылонзэс. Мыным со туж кельше и со мынам сюлмам. Туэ Ленаез но элькун инлыко школаосысь эшшо 150 выпускникъёсты ӟечкылазы Кун Кенешын. Элькун парламентэ пӧртэм ӧръёсын асьсэды возьматэм азинлыко пиналъёс вуизы. Светлана Захарова кылбуръёс гожъя, нош азьпала улонзэ поэзиен уг, чылкак мукет удысэн герӟаны малпа. Нылы дасяське УдГУ-э сдать-тыны документъёссэ на юриспруденцию. Юн тут мечта была ещё с детства. Ми малпаськом, со пӧрмоз. Светлана Захарова мукет тросэз выпускникъёс сямен ик вылӥ тодон-валан люканы малпа Удмуртиысь вузын. Соос только ӟечсэ гинэ мед басьтозы, уродлы медаз дыше, мед тодазы ваёзы, шуом, азьло ужрадъёс, кудъёсыз ортчытэмын, со ик, шуом, Великой Отечественной война бордысен, туэ тырме 80 ар, ку со ожмаськон кутскиз, и соин ик, чтоб со ноку но медаз кутскы, а со отын кулэ политикъёс, кудъёсыз мед быгатозы вераськыны. И, конечно же, али кулэ развивать карыны экономикаез. Туж потэ вал, куке пиналъёс быдто со дышетсконниосты, соослэн мылкыдзы мед луоз, мед соос валалозы, элькун соосты возьма шуыса, асьмеос соослэсь возьмаськом вормонъёссэс, асьмемыз соос мед азинтыны, азьланьтыны мед быгатозы шуыса. Туэ шаерысь школаосын 11-тӥ классэз йылпумъязы 7000 егитъёс. Татьяна Трофимова, Анна Ковырзина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Вавож ёросысь 45 гектар бусы вылын 19 сюрс адямиез люказ Гербер элькун шулдыръяськон. Кылем арын пандемия сэрен праздник ӧз ортчы. Соин но калыклэн Герберлэсь мӧзмемез туэ юн шӧдӥськиз. Кызьы ортчиз удмуртъёслэн валтӥсь праздниксы но маин тодэ кылёз Гербер, вералоз Вероника Ваулина. Гербер шулдыръяськонлэн валтӥсь пырон капкатӥз тангыраез шукыса, озьы инмаръёсты сӥлы карыса, кырӟаса но эктыса, празднике куноос вуо. Нырысетӥ минутъёсы ик валамон луэ, Вавож ёрос куно пумитаны быгатэ. Туж умой пумитазы, туж умой, куазь но тани туж умой кариськиз. Ми вуимы Башкортостанысь, туж чебер интыысь, Янаул ёрос, Калтасы ёрос татын вань милям, Татышлы, Балтач. Мылкыд туж вылын. Удмуртиялэсь шуныт пумитамзэ тодӥськомы, шумпотыса лыктӥськом. Шулдыръяськом воршуд сцена вылын, кырӟалом, эктом, шулдыртом удмурт калыкез. Классной. Туж шулдыр татын. Уд вӧсяськы-а? Кӧня ке но гинэ. А так шулдыр. Кельше ваньмыз. Куазен ӵош шунды шорын 30 градуслэсь пӧсь вал, ӟырдаз калыклэн мылкыдыз но. Вавож ёросын 45 гектар возь вылын ортчись Гербер шулдыръяськонэ 19 сюрс пала адями люкаськылӥз. 30 пуртоосын ӝук пӧзьтӥзы, вӧзаз ик чорыг лымен но куноятӥзы. Нош туэ ӝукез вӧсязы инмаръёслы йыбыртон вашкала интыын, отын вӧсяськиз ачиз Кузебай Герд. Тани ӝукмы пӧзьтэмын ини, пшённый ӝукмы фаршен, ческыт. Ещё пӧзьтом на ик кыкетӥзэ, тырмоз ӝукмы ваньмызлы. Кӧня пӧзьтэмын оглом? 30 котёл луоз. Ӝук сиськом, туж ческыт. Сӥльыз но вань, адӟиське ваньмыз. Каждый празднике ӝук сиём. Зор куро. Гербер туэ воршуд нимъёслы сӥземын вал. Котькуд азбарын возьматӥзы удмуртъёслэсь вашкала ӧнеръёссэс, киужъёссэс, улон-вылонзэс. Татын но ог-огзэс вашкала амалэн гурын пыжем нянен, табанен но перепечен куноятӥзы. Эбга воршудмы милям только уйпалан гинэ пумиталоды. Эбга ни кылэз, тӥ нимез тӥ тододы удмурт мифъёсъя, чепецкой богатырьёс сярысь. Эбга со вал снохаез, Дондылэн снохаез. В общем, туж интересный милям легендаос отын. Гербер — бусы ужъёслэн йылпумъяськемзылы сӥзем, гурт калыкез сӥлы карон шулдыръяськон. Сцена вылын гурт возёсъёсын тыршисьёсты данъязы. Бур нуналэн, гажано эшъёс, дуно куноос! Вань сюлмысьтым ӟечкыласько Гербер праздникен. Каждый третий в нашей республике живёт и трудится на селе. И благодаря вашей ежедневной работе продукцию нашей республики знают не только регионы-соседи, но и два десятка стран мира. Мынам туж потэ вал Удмурт Элькунлэн азьпал сюресэз сайкыт но чебер мед луоз шуыса. Всероссийский перепись бере асьмеос, удмурт калыклэн лыдыз мед тазьы ик возиськоз шуыса. Медаз ичиомы, асьмеос озьы ик мед быгатом данъяськыса вераны: асьмеос улӥськом Удмурт Элькунын, асьмеос луиськом удмурт калык шуыса. Герберын ужаз «Элькуновидение» азбар но, озьы ик бенъёс но бонъёс вискын футбол ортчиз. Ёрос кибашлыослэн адӟытонъёсынызы нимысьтыз ульча радъяськиз. Мылкыд карисьёс «Автогербер» квестэ пыриськизы. Мӧзмыны нокинлы ӧз сётэ. Выль ужъёслы кужым басьтыса, эктыса но кырӟаса, вӧсям ӝукен кӧтэз тырыса, зор курыса, быдэс арлы гуртоос дэлет басьтӥзы. Нош вуоно арын Гербер шулдыръяськон ортчоз Пичи Пурга ёросын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Нош удмуртъёслэсь гинэ ӧвӧл, вань финн-угор калыкъёслэсь сиён-юонзэс веръяны луоз «Быг-быг» фестивальын. Туэ Шаркан ёросын Вуж Бугы гуртын та калык куспо ужрад сизьыметӥзэ ортчоз. Ческыт но турлы пӧртэм пӧраськемъёслэн тодматскем сяна, куноосты витё аспӧртэм ужрадъёс но. Туж тунсыко программа, этнотур по местам силы шуиськомы. Сое куинь сыӵе луозы точкаос, озьы газели бичаськом адямиосты. И нуиськом экскурсия Быги пруд дуре, Быги нюлэс дуре, шур дуре, кытын соосты витёзы мифологической сыӵе персонажъёс, вуныл витёз, нюлэсмурт витёз, чаен секталоз, бадькузё витёз, картошка пыжем эскалтыны сётоз. Финн-угор кухнялы сӥзем фестивале вуэм куноос понна мотоблок вылын Вуж Бугы гуртэн тодматӥсь экскурсия ортчоз на. Со сяна, вань мылкыд карисьёс огазеяськыса зэмос гур ӝутыны быгатозы. Котькудӥз вуэм куно ас нимыныз гожтэм кирпичен аспӧртэм арт-объект кылдытоз. «Быг-быг» фестиваль ортчоз Шаркан музъем вылын матысь шутэтскон нуналъёсы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.